la Mulungu pa 15 March 2026 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi programu ina ya The Hot Current. Programu imene timabwera pano ndicho linga chokuti tilankhule nkhani zikulu zimene zikuchitika mu dziko muno, ndipo tikamalankhula nkhani zimenezi ayi ndithu chilungamo chimayenda ngati madzi osaphonya yayi, osanamizana yayi, kungoyenda street kuuzana zona zokha nchifukwa chake programu ino imabwera pano. Lero muli ndine Nkhwenda Vivi, ndevu zamwayi Wonder Msisia. Bwanji timve uthenga ochokera kwa sponsors athu a Sellis Enterprise. Sellis Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Sellis Enterprise Facebook page to access our catalog. Sellis Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Program yathu ya lero ndili ndi Ambuye Bishop. Yes. Ambuye. Ndakulandirani Ambuye Bishop chimwemwe chafumuka. Yes. From Amazing Grace Church. Yeah. Ndakulandirani ndithu. Tatokoza Nkhwenda Vivi? Nkhwenda Vivi. Undijani? Kwenda kwambiri. Nkhwenda Vivi? Yes. Umaendani. Timaenda kwa. Ndi mfunda watu chifukwa tili ni mifundaso kumeneko. Ndefe watu ndife Ankhwenda Vivi. Okay. So iza kuti ya ndithu timaenda kwambiri. Ife ndabanda. Ndabanda kodi? Chabwino nde kuyankhula munena mochedwa. Mwaopa kuti sokoneza kuti banda wache kuti. Hayi ndithu abanda takulandirani ndithu program yathu ya lero. Tatokoza. Sono Ambuye Bishop, program yathu ya lero njosiyana ndi imene timachitira nthawi zonse. Timati tisanayambe program yathu ya lero timve uthenga umene ngwachidule kwambiri umene kuchokera kwa abusa a Fraxon Kuyama, yes, sorry. Abusa a Fraxon Kuyama amene adalankhula mawu amphamvu awa, timve mawu amenewa. Kumakhala bwino ndi anzathu. Tsogolo lathu makwasana amaliziwa ndi Mulungu. Osamachitana chipongwe. Osamachitana chipongwe pa mpingo pano. Osamachitana chipongwe mmudzi mmene mmakhala. Osamachitana chipongwe kumalo antchito kumene mumagwira. Chifukwa tsogolo la munthu lili m'manja mwa Yehova. Mawu amphamvu kuchokera kwa abusa Fraxon Kuyama amene akuti kumakhala bwino ndi anzanu. Nde akunena mu uthenga ufupi umenewu kuti kaya ndi ntchechi muno, kaya ndi makuka tukhala, kaya ndi ntchito zathu, kaya ndi patipo pamene tilipo kumakhala bwino. Ndakupitiriza kunena kuti chifukwa chokuti Mulungu anatibisira mawa. So chifukwa cha zimenezo sumaziwa kuti kodi munthu amene ndili naye apayi akhoza kupanga zotani, akhoza kukhala wotani, zikhoza kukhala motani mawa likafika. Nde mutu wathu wa Hot Current ya lero tikuti kumaliwopa mawa. Ambuye Bishop, kumaliwopa mawa chifukwa mawa amalidziwa ni Mulungu. Nde chifukwa choti anatibisira kuti kodi mawa likukhoza kukhala zotani, tonse tizinthunthumira kuti kodi zimene ndikuchita basi, kome zimene zikuchitika basi, kodi mawa likafika lizandiweruza motani. Kumaliwopa mawa. Kumaliwopa. Tiyambe ndi nkhani yathu ponena kuti tiunikira ndithu maboma atatu amene atsogozana. Tiyamba ndi boma la DPP kuyambira 2014 mpaka na 2019.
Yeah. Leader abwera koyamba ndi a professor Bingwa Mutharika. no Lapita. Peter Mutharika 2019 yes then a professor APM Yes. Peter Mutharika adabwera koyamba iwo ndithu ndi boma la DPP patadusa la Maibanda komanso a president athu a Joyce Banda komanso amene wadasogozana ndi a president Bingu Yes. komano omwe natiyambire pamenepo limenelo titenge kuti ndidzana sono 2014 to 2019 ndidzana tidasankha ngati amalawi kuti boma la DPP motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika alamulire Malawi from 2014 to 2019 nde padali zinthu ambuye bishop zimene amalawi ataona boma lili kuyendesa samakondwera nazo ndi amalankhula Malawi aja inu Eya. chimavuta ndi chani ambuye bishop pamene nthawi imene anthu akulankhula makutu muli nawo makutu omwewa sasintha omwewa ndithu anthu amene ali ndi mphamvu zimavuta bwanji kuti amve zimene akulankhula anthu amene tikuwaona ngati kuti awa angatiuze chani awa ali ndi chani ambuye bishop Kafukufuku wanga anapeza kuti anthu aja amakhota kuchokera ku campaign kuti ape choncho makamaka kundale amakhota anthu aja samangokhala pa mpando amakhota anthu aja akuchokera ku campaign aluza ndalama athamanga amatopa anthu aja inaona kama fuku kwambiri ndi anthu amanga campaign akhoza kuimbira phone 12 za usiku bishop pembelele I'm stressed up kwambiri anthu amene aja amathamanga ena amakulitsa nyumba ena amaononga tuma ubale awo ndi anthu ena facha kuti sakubweza mongole fandira majaziro wetsa ku campaign so now mwachitsanzo anthu aja wina DPP kuchokera kwa Joyce Banda choyambirira chimakhala chisangalalo kuti zimene takhala kufuna zatheka so anthu aja pamene paja amadzathamanga kwambiri kuiwala kuti ngakhale kuti tawina tikusangalala koma pali anthu kumbuyo kwa amene atipangitsa kuti ife tiwine and it's not the campaign itself kuti sikuti mapofoni mapanga campaign yabwino ndi anthu avotera campaign nthawi zina makota anthu aja atopa ndi zina zimene timadzudzula ena aja timaloza zija kwa zikuloza kuja ndi campaign campaign yamphamvu 5 years zimene tiziloza zija ndiye kuti anthu ambakali campaign yonena zabwino kapena zoyipa za chibani chija boma lija so anthu aja amadzayiwala kuti ifeyo kuti kali pano anthu adzuka anasamba mawa anatenga inki yawo ndi atikhazika pa mpando pano atakhumudwa ndi zimene amachita anzathu amene tasinthanawo ifeyo anthu ife tawina as a result not just as a campaign as a result of kuti anthu aja nakwiya ndi amene tasinthanawo ndimona ngati angwina choyamba chimene anthu ayina makhalitsa chakuti kodi atifuna paka campaign yabwino is it the result of a good campaign kapena atifuna kuti anzathu aja sanachite bwino ine ndikhoza kunena kuti ku Africa kwathu kuno 70% maganizo anga chimene anthu amavotera motsutsana ndi chipani china chimene chikulamulira ndi zimene alephera enaja mwasemphana nawo osati zimene akuyankhula bwino amene akubwerawo so they vote based on trust kuti tikachotsa awawa akabwerawa amva madandaulo athu akachita bwino ayambira pamene tifa amamva tikudandaula nawonso amatiuzanso pa campaign inu mmene mukuonera ifeso tikudandaula tili modzi nanu ndi akudabwera anzawo aja jo aluko akapitiriza kuchita zimene amadandaula je ndi anthu otsalawa amati okay chabwino mawa limafika now kunena mmene mukunenera ndizosavuta kufotokozazo kumveka bwinobwino kuti inuyo kuti mukhale pa mpandopa mmene mwakhalira inuyo pamenepo kuti singakhalepo mukuyenera kuti inu muchoke kuti ine ndikhalepo panokha simungafune kuchokapo pakuyenera kuti munthu wina akakukuchosani chimene akukuchoserani akukuuzani sangokuchosani asakulankhula kuti ambuye bishop ngati mufuna kupitirira kukhala pa mpando umenewo ineyo mundipangire izi ngati simupanga zimene zizi ndikukuchosani ipo amene akubwera kuzakhala uja achinodziwa kuti ine ndikhale pano padali wina amene anthu anada naye kukhosi chifukwa kuti samapanga izi imazapotoka pati imazakhweta pati kuti zomwezo zimene anthu amadana nazo winayi iweyo ukukhulupirira kuti azikonda chifukwa ukupanga chifukwa tasiyana mashati kuti ife timadana ndi wacheke uja
uyu washati ya blue olata manga zomwezi is okay. Pamadza khota ndingopeka tsanzo chalero kuti tiyerekezo kuchoka chechi ndanyamula anthu kumbuyo pika kuyanga ndikuthamanga kuti program ndachedwa. Yes. Ine ndayataya koni. Yes. Ndikuvera nyimbo yangu ya gospel. Sound ikumenya bwino. Anzanga akubuya akubode. Papo ino semenda menya ina comfortable kutsogolo. Koma anzanga akumbuyo akulimva. Pata kusamala koza kutuluka utampetsa. Yes. Ukatsika ubadabota akukuta maso misozi. Iwe kubadabota mulia jani. Ine ndimene maona ngati boma amene makhalira. Kuti anthu akalowa mboma amatseka mawindo ndikuyatsa koni. Tsopano ife timakhala kubode. Ndocheba amene amatangana 10 kilometers kuima. Kodi kubode kunoko tili bwino tili limodzi ndikuona ngati airport icha kachifundizi kacha kakwene kanthu airport ndichani chichewa kachifundizi kachifundizi kamakhala kati mucha kambebe ndipo kamene kacha kama iwalitsa interview kama iwalitsa SP kuti uganizira anzako. Now anthu akubodewa sakusintha tikusintha ndokwera kutsogolo oyendesa ndakamakwera oyendesa tikumuza kuti iwe amene amatiyendesa ndakoyo amatimenyesa mabampu chifata kuti watsa kuti asatiyendese nzako amene koko akumayasa yakoni sakumatimva iyeyu chimene sangusesa window chani kuti asase yakoni mphepo izilowera pa window kuti asitha kuyankhulitsana ndi anthu akumbuyo pamafuna ndipati kuti communication izikhala direct. Chitsanzo ndaberekacho ine ndikozonera cha ineyo exactly what I do when I'm driving. Nduzomba mwaitsanzo anthu awiri akhala ndatenga anthu awiri ndimatsitsa window. That's what I do. To feel dzanja langa ndimatulutsa muzakando ndimatulutsa I must feel mphepo imene akuimva anzangaja pressure yabanjali ndio ndisadutse 80 km ndisadutse ndiyende bwino kuti anzanga ali kumbuyo acha azimva kunena kuti munthu atufeyo akutiganizira kutsogolo. So anthu awa akatseka windo pa chimene chona amakhala ndi nza onso amene alimo mmweya kodi ndi amafunsana okaoka etase kuli mphepo osatseka windo sa ukalogepo to iyi sunga pesa bwino kufusa nzakwepo etase anthu akunena kuti kukuteni kuzitira kuti haya se anthu aona asaja wawa koma anthu ali kumbuyo ma conditions anu sofanana nayi tapita ndi kumbuyo mungafuse kuti tikuyendetsa so iwe ngati umayendesa ndio umuze nzako wakwera naye kusogoloyi kuti ase tasitayima kaye tayendesa ine ndikakwere kumbuyo mwina ndikamve bwino kuti kumbuyo kuzikumveka akalotsika ndete komanso ambuye Bishop Mawarenkana apati flop kuti mphepo yo ikuomba pamatokha chinthu chikulira pasipa nawo chimene chocho ndi galimotoyo imene akunyamulani inde nde iweyo kuti ase kanga tikulira chinthu kusiku taimani ndenzako chazira atakwezani ujeni takwezani volume tisachimve chimene sikusokosera nde kuti chinthu chasiya kulira ngati azatu chinafera basi chimwe ndikazi tasitsa ni volume anyama kukulira chinthu kusiku ali ayi mulipo awiri na time zindaza ndamene mukundakomeza chinthu chimene chinthu chisiphokoso ndiphokoso lanu limenelo inu ndamene mukulongolwa koma tikumva ndiphokoso chisulo ndithu chimenechi koma chofunika ndikutsitsa volume slow down anthu kuyimisa kumene galimotoyi ndi ukasuzumira kusiku kodi chikulira kusiku njani ndikumfunsa amene amafayo kuti mmachipa chikulira motani. Yes. And sometimes mwina so kumulola kuti wina ayendetse iwe ukhale kunokuone kapena uyendetse uyende pamono anthu ajakuze kuti timasusumira kupasiku pali china chake ndithu kumene kuti mati kulabada that's very powerful kulabada ngati china chake chikuchitika ngati mukumbukira Yesu atagona ngalawa ophunzira anafunsa kuti kodi mwewa sikulabada mulobati kuti iyo ni tulo simulabada fajani so anthu salabada ine ndili ndi maumboni ambiri anthu amene nthawi imene amavutika amathamanga they will go us midnight mwina sinawitika masizingalepere 4 am akuya Bishop chonde tapempherani anthu awo achoke awa kuti nanza achoke amene wayo akabwera wawa mphepo iyi tukuvayi inunso mukuzizidwa ndineso ndazizidwa koma takuti jo kuyesera kwako kugona madenga mphepo so tiyambire mmene nalili yoyamba ichi so timanena maipopweti kuti tachoka 2014 to 2019 tili ndi ADPP musogozedwa ndi Professor APS anthu akudandaula kuti anthu awasakumva yayi
aumisa makosi awo anthu awa sakuzuzulikayi anthu awa ali ndi anyamata awazi kwanje anthu amene wawa anthu awa kuti zunza awa sakumva iwo aja aperezi amitundu ndiye kuonjezera tsono kuonjezera ngoyikapo namba plate yathu fana mukujaira kwambiri ife ndifeyo basi khazikhazi tachoka 2014 tafika 2019 dzana mawa lawo linafika mawa lawo litafika mbuye bishop amalawa omwe aja anali ku box board emanena kucha anadzuka mamawa kukaponya voti yawo kuna kuti inu simukutimvera chokani kubweresapo adzulo adzulo ndi awo anzathu akongolesi from 2020 to 2025 kapena kuti mwachidule ndi anzathu panali ngwangwangwa yes ali kubode nupanova nthawi imene yoyo iwo adali kubode amauza amene anali kutsogolo a DPP ya 2014 to 2019 kuti chonde taonani izi sadamve mawa lawo linafika 2020 amalawa ananati aya anthu simukutimvera out ndikubweresapo dzulo chifata amba ndi dzana dzulo lomwe linali wisiri ndi from 2020 to 2025 kwakhazikapo aja amadandaula ali kubode aja anthu umakhulupirira kuti tikuyankhula zofanana kunoko so mmodzi wakubode akupita kukakwera kutsogolo akuziwa amene zimakhalira ndingauthenga tsopano zakubode akuzidziwa iye tinali naye konkunoko mmodzi wa ife wakubode wapita kuti akayendese tsopano potengera kuti tinali naye kubode kuno I think akapita kumeneko akamvesesa mavuto akubode kuti padavuta mpati kuti wakubode wapita nokakha kutsogolo nayenso wakweza mawindo wayasaso yako nija nthawi nake chitsanzo chochitika ndimachoka plant yakuno ndinabwera timazala ndila Apostle Tiero amachoka ku America so ndilachoka Apostle Tiero Tiero ndakoviwa chabwino ndinachoka ndabwera olilongobwera kuno ndiye tikubwerera nabika nyimbo ya worship ngalipo nomuja tinazibusa folo ndiye tinamba kupemphera pali zulu pacha kukweza volume malilime ukugali muri wenda ikucheki kuchapika tafika pade zochitika tafika pade tsapano diploko apa traffic atimitsa tionena kumbuye fetili malilime fortunate dafa mana timitsa ndokhulupirira ndanati taiba ndipambalipa izi feso timapemphera koma isimuchitazi mufera pansewo chifukwa chakuti kupemphera ko malilime ndofunika ndithu koma nangana kuti alaphulika mungamve ndivyo tinabwera kuthupitsiro akunena zona so ndikuona ngati mtazi na madriver akukakomedwa lathulija lapa mbuyo lija adriver ndikuona ngati usanali malabashiko simona kuti amve adriver na majani mulabashika ndi mujani malilime ndi malabashika malabashika ndi amarjani basi bana ili mbachaka rekete ili mbachaka so andikumbuyo kakudanda komatu anthu aja kuthamanga kwambiri koma fundi wewe uli muzimu sikuganiza kuti koma ungoona ngati kulo china chitika amwe antendezera zinafika pena pomagaza kuti bomali ayendetseni mulungu mabazi pamene bachete kufuna zinthu zasokonekera koma I think mulungu atimenyera ngondo pamene bible lako kuganiza chocho chikhulupiriro chopanda ntchito ndi chakufa munthu wopemphera sunga magalo mangogona koma mulungu atimenyera ngondo ndija umapemphera no makasaka and zimene zizi tikozolowa pang'ono mundilola ngata zaononga kwambiri achinyamata masiku ana amene akupachi yamba mautumiki akangona nzawo akula galimoto nawonso akula kasetka konyezimira ka trouser la basi ndikupemphera kokha ngati achafumuka zikutere iya nthawi zina munthu akamapambana kumamfusa kuti kodi inuyo mukhala moyo uwu ndikubusa okhaokhawu zikutheka bwanji chifukwa sunga makhala mphiri tsiku lonse 40 days nkumagaza kuti basi mulungu atsitsa ulemerero so tinalekerera kwambiri anzathu aja kuti ana amaganiza kuti ndi mapemphero okha na pamene popo pamene ndikufuna kuti tizitha kupa fotokoza chifukwa anthu ambiri samamva samvesesa ndipo ndikuwuzani ambuye bishop pala malawi ambiri amene amapukusa mutu kuti kodi kutsogolo kwa galimoto kuli chani in this case anthu amafunsa kuti kodi kunyumba zachifumu kuli zotani chifukwa anthuwa mukakhala kubode zabwinobwino mmaoneka kuti mukumvesesa mavuto anu kumanena kuti koma ine atandipasa mpata kuti ndikakhale pachongolero bampo mena kumenya driver amene ine ndikafika bampo chandizira kuponda bwino break kukwera kutsogolo aja kudikira so takumbuya kwere osati fairo akwera kutsogolo basa kumbuyo papam ndizikachita kuyima bwino ndikamva chinthu chikulia kuyima bwino
ndikudabwa ano kuti wachakwera kusogolo ndi tikungwimba mabuchala kuti mabuchala tikuyimba tikufuna chani you understand anthu umadaba kuti ku nyumba zachifumu kuli chani chimene chimakabhaizisa anthu oganiza bwino aja chani kodani anthu mwadya chani anthu oganiza bwinobwino anthu ali hayi kwambiri kubaiziwa je yes zoti nyimbo ya Tobacco Villa kuti anthu anu akondo kwambiri yes chimene chocho ambuye bishop ndi chimene tikukula because ndikukhulupirira kuti titamvesesa pamene papa zikoza kukhala zosavuta kuti uyu adapanga izi mawa lafika lichatikunena kuti kumaliopa lamuonesa zimene amalakwitsa kuti pa nthawi yanu imene mapanga izi simayembekezera kuti anthu akuzoziwa izi mphamvu zinakulowani makutu mphamvu zinakulowani kaganizidwe maziona kuti anzeru ndinu nokha palibanga kuzeni zochita ndinu ndani yeti makhala mukugwada kupempha kuyendera midzi monsemo tisankheni tikakutumikireni chimene chimakasokonesa chimene chocho tizachidziwa tizachipeza tizachikonza kuti anthu akakhala azithabe kumva azithabe kulabada mtsogoleri azitaudzutsa mutu kuti kodi pali ndani kodi anthu akuti bwanji takanipe tinkakamba ife kuti nthawi zina mukakwera galimoto ja mukamayenda m'mastreet muzita kusiyanisa kuweva ndi kukuwa kodi anthu akuchemerera kapena kunyasidwa nani koma ine kuita vini koza kuti china ninachipeza munthu kumalawi kuno kuti afike poti wamanga nyumba kuna miwawa kandi kufago kuti kaku 43 akugwira ntchito mboma inu mukhoza kukhala mboni yanga zaka zimene zimatenga ena amafika mpaka na zaka 20 nyumba kumamanga kuyika kathumba kamodzi kumanga amene kumavutira kucha ife tikumanga ndikudziwa amene kumavutira munthu pakati pa mpaka na kusiya kumanga kuti simenti imene wapangiramu so kudabona anzako aja kumanga kusuku kwafuta angothamanga aluwa mboma 2 years kena kwadzutsa ichi amanga koma malata koma iweyo wakhala zaka 20 kugwira ntchito ya utumiki plus ka business kuti ugule matumba 10 kuti umange si ntchito yamasewera koma wina wake ndene china amene achipeza nchakuti anthu awo ambiri amakhala kuti ndi ajera amakhala kuti akuchokera ku mphawi tinkanena pena pano kuti mautenga chithunzi cha munthu mmene amaonekera poyamba olosapa limene amavala kumene akulu awawa chino amagwira of course koma amavutika ndi anthu ajawo amadziwa ndithu ifeyo ndikonzipaketsazo chabwino kuti ngati kuli munthu amene amakonda kwambiri anthu amene ajawo atasankha anthu 10 ine nayi gulu modzi anthu atiwo adzulo because tiakumbuse kwa anthu mwina amene akungobwera kuti adzana ndi ati from 2014 to 2019 ndi dzana limene lolo kudali a DPP ndi APM koyamba amene atasokoneza mawa lawo litafika 2020 anthu adanena kuti patokani chokanipo apa pabwere adzulo ndamene achoka dzuloli from 2020 to 2025 ndemu kuti inuyo atatachula anthu 10 amene amakonda adzulo inu munalimo ndima kwambiri pazifukwa zodutsa somwe na 10 kuti amene amatsogolera aja ndimatenga kukhala bambo wanga ndanenanso paude achakwera kwambiri 1983 nyumba yawo apa yanga bambo wanga anali ku University of the North ku South Africa ndi analali batu so I grow up like kuti ndi bambo wanga ndi tsopano kumaona kuti bambo wako mmene umamvera kuwawa kuti anthu akuabera anthu akuapanga chipongwe anthu achasama zoti timamva kupweteka kuja kumanena kuti koma I wish koma sinanga munthu kakhala wa president sungapita kati paja musandiwale 19 chakuti amakhoti pakati pa kumanda anthu ambirimbiri ndale so tinali access ndiye timango yankula kupena pali pasupeta peza mpano yankula ife timakonda boma lija ngakhale pene kulikondera panoli kuwakonda anthu aja kuti tikamayankhula mwina tipeze mwayo kuti ndife anthu achikondi chenicheni pamene anthu amene aja amakhala nawo kufupi aja amakhoti chikondi alibe koma ali ndi kuthekera kopeza ma benefits from that government ndiwo atachula president akulakwitsa kapena kuti chinthu sichikuyenda bwino sangalangitse so munthu amene sungaluze kapena kupeza kanthu ngalibe tilifeyo timakhala ndi kuthekera kumene tikhoza kukwanitsa kwauza so chimene chili kutsogolo kucha koma makhulupirira kuti mukamalankhula amazitenga serious ndijana punthwana zonse ine ndinayankhula pano inu mulipo pano adapunthwa wawa fully aware kuti ena mbuyomo adapunthwaso
akunyozera choncho apa mkuku adali apa inu uko ine pano nauza kuti anyamata inu simukajowe nokha mulato amene anayikapo wa bridge iwe sungati ndijowa sizingatheke timaoloka bwinobwino SP ndinakumana ndizokoma mafoni anga anathimitsidwa ndinanamisiro kapemphera kuphirira dzalewa kampu ndikudzoti njira ina imeneyi ndikupemphera koma ndikudziteteza munthu chifukwa ndimandira ma message ukumana nazo ukunama iweyo bwanji ufuna kuti udzitiopseza iweyo ngatiuze kutsogolo ife boma ndiomweli palibe kusintha koma iyo kumaganizo mambuye anthu anakadziwa kuti chimene tikunenera panochi ndikuona ine iwo sakuona koma ine ndikutani ndikuona so ndikunena ifa ndikuona foti aliwo ali mkatimo eyakonija ena makona kugona komwe ndikusisi ndikutenthedwa kwabwino kunja sakuona so anthu awawa china chimene munati mumafuna mudzachipeze tidzapeza chakuti anthu amene amakhala kuti akuchokera kovutika ndiye mwamwayi munthu wakakwera chigalimoto mwamwayi munthu khomo latsekuka la ndalama ndiye pamene pali ndalama anthu ambiri satha paka chisango ndifa anthu ochepa amene timatha kuzindika kuti nkale pali ndalama koma chilungamo ndichi komano pa umunthu tikuyenda njira nde pali mwala nde inu mwapunthwa pa mwala uja nde pali anthu amene akuyang'anira mukamadusa inu mwapunthwa ndi anthu azimuuza akubwera mbuyo muja kuti iwe apa nzako akumapunthwa mwala umene uwu kwa munthu oganiza umaulambalala zimatheka bwanji kuti mwala omwewo umene wina wapunthwawo woonekera kuti mwala ndithu chimwala ichi uyakubwera kumbuyoyi amene tikuganiza kuti uyuyu ndi I think titakugwirizana Malawi uyu ndi amene kukapunthwaso chimwala chomwechi chimwala choti chikuoneka ndimana ngati akandika chimwala chamatsizina kuti asachiona amasizina mukapaso chimwala icho amachiona akamapita koma kuti asalabadire amaona ngati Superman amaona ngati akachiona pamene apunthwe koma akatsizina angodusa chifukwa kumaika kuzira kunena kuti inu pakuonongetsa anthu pakupunthwitsa anthu ndi apo bwanji inuyo mutsate njira iyi koma tu ndimanena kuti kuli anthu amene amapita kukauza kuti amukunama anthu amene akuzati akudana nanu inuyo mpakana simwala umenewo anthu amakhulupirira ambuye bishop muli apa kuti dziko lathu lino sitimapanga change koma timapanga exchange kuti inu mwasakaza zinthu ndeti kuti basi chokani ndiwe mwasakaza kwakwana ifeso tibwerese athu nafeso asakazeko is that what we do ngati dziko ndimene mawangira ngati dziko kuti it's not change kuti tifuna kusintha chilichonse koma exchange kungosinthana kuti amwabako I think mwatikwana mwa mabiliyoni mwaba chokati chifukwa choti sino abale athu amene mukubanu ndi mabwera abale athu azibanu abale athu azigawirapo pakusintha kwa boma lilonse simunamvena kuti nafeso tijeko umaita kumva anthu akunena life olopa nsonkhano kuti inu munaja ifeso tijeko kulichani ku government choti munthu ungamane kuti chimene ife siri kudya nawo chimene munthu ukozo nafeso tijeko ndiye kuti munthu uja amakhala ndi mentality azathu akuba and ndine zona ndithu zakuti anthu aja akuba azawa madziwa ndiye pali wina asapeti koma ine ndikakangopita ndikapeza sima sinati inenso ndikambira pati nde ukukhulupirira bwanji kuti ukakapanga zimene zozo zaka 5 zimaoneka zambiri ndikuvetsetsa kwambiri kuti chokulimbitsa mtima chalo makaza kuti zomwezo self confidence yacho bwana ambiri aife ambuye bishop njoka sinatilume koma tinauzidwa kuti njoka imatani imaluma andi tikaiona ndangati ife amene tinalumidwa ndi njoka kuti tikhulupirire kuti iyayi kuti ndidziwedi kuti imaluma kuyika mwendo luma tidangouzidwa ambuye bishop kuti asogolere njoka imaluma ukangoiona ambuye kuti akulodopo kuti alowa kuchipinda usiku apanda udumphira pabedi kobasi udumphira pabedi bwanji njoka yatani ndinamva kuti imaluma bwanji osadikira ikulume kaye bwanji koma now zinazi zimamveka bwinobwino kuti sitichita kufuna ifeyo kuti tiugwire moto kuti utiotche tidauzidwa kuti moto umaotcha timaupewa njoka imaluma timajowa timathawa kuti njoka ilowe nyumba muja usiku magesi nkutima abwana simugona munthu abwana adati ndipamene maziwa kuti no one can stop rank before alisa maka sukuzwa kuti ili pati ukungona ngati iluma iweyo koma tikamalo wakundaleko zimadabwitsa njoka yomweyo imene yaluma DPP MCP akuipanga pusi kuti inu njoka iyi inaluma PP ndi aluma DPP yalposa ngedo apa
ndiyoyo ili apoyo alachiwonekayi ngati ine nimapanga masewera njoka ayi ndithu nimaisisita atambira amakhulupiranso kuti kulinjoka icheba tutsandirama ndabaona ngati besilu nimapanga masewera njoka anthu akuseweretsa njoka yotutsandirama koma ndithu monenetsa kuti mawali kumali wopa chifukwa ngakhale utakhala kuti uli pamwamba kumalawi kuno kapita ku Africa kwathu kuti uli pamwamba dziwa kuti munthu wapamwamba anthu amamuyang'anitsitsa kwambiri kuposa amene ali pansi anthu ovutika munthu ukamavutika umakani nkhanza mukuvutika muja muli kankhanza kena kake kuti kamatulutsa kankati ino lini kankachani kamene munthu ukamavutika ukamona zako akuyende kuti chinakulubusika chimenecho ikamathamanga ikakulubusika imeneyo asone ngati fitika atola iyayi zimene zimakhala mwa munthu so anthu aja samadziwa kuti akamadyerera akamakhala pamwamba zinthu zikamayendera anthu amene ndi ovutika amene anayika ndicholinga chokuti anthu amene akupereka misongo zeochepa zomwe tinazo tizigawana iwo amakazikundikira okha ndi anthu amakhala ndi mkwiyo tsopano ndi mkwiyo kuti foti kuli malamulo a dziko kuti sunga kammenye munthu sunga mpangire nkhanza kuti bweti mupanga izi anthu amangosunga tsiku limodzi folokoloko saopsezedwanso sikumayenda chinganga choti tulukani anthu amakhoti tsono meja afuna akanene kuti inuyo mwatitopetsa ambuye bishop mene timaponya masankho awa 2025 pa 16 September ambiri akhoza kugwirizana ndi zimene ndimamva ineso ndayima palaini chifukwa ineso ndayima palaini kumene ndimavoterako you could actually hear anthu kumalankhulana palaini paja osalakwisa kumene you see kuti anthu panopa kodi chimene chikuchitikachi sikupanga ka influence ibe kakavotire osalakwisa iwo nkumadaba kuti okay kodi kulakwitsa ndijani yes kulakwitsa ndijani it's like anthu ankauzana kuti ine ndi inu ndani kuloko yapa tsiku chidaya mulana nakuimbira vuwodzi komati ndiye munaluzira pia bishop musajombe sindikuza noti mukavotere koma tiye tikaonetsewe tikapereke ma rights athu tikavote ndiye ukapita kumene kudzako umaita kuona kuti anthu ali ndi mbali yawo yes and ena amachita kunena akachoka kovota kuja ndadula khosi akupita munthu pamene tikuvota apa chili ndi khosi ndilani chili ndi khosi andi akuti akuyankhula pa center anthu akuyankhula pa center yes sakuopa koma you know it's like akuluakulu tiye tipange chimvano cha mavu oninga pa mimba kuti izi mawa lafika yaha mwayi wathu udzadumenero tipite ku break ya Ceres Enterprise pamene mukuonera program yathu ya Hot Current lero pa 15 March 2026 pamene tikukambirana nkhani yakuti kumali wopa mawa timve uthenga uchokera kuma sponsors athu. Ceres Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Ceres Enterprise Facebook page to access our catalog. Ceres Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. kukulandiraninso gawo lachiwiri la program yathu ya lero ya The Hot Current imene imakufikani la mulungu lina lililonse. Lero ndi pa 15 March 2026 mbali zakuno muli ndi ine Nkhwenda Vivi timalinyadira timachita kuna kuti Nkhwenda mnono ndekuti papepo ndekuti iya ukazamva munthu akuti Nkhwenda mnono ndomachita kutere Nkhwenda Vivi ino kuchita kukokomezana kumene kuti Nkhwenda mnono Nkhwenda mnono yes ukumbali awo kuti ndi ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka. Ambuye Bishop tikukamba program yathu yapadera ya lero imene tikuti kumali wopa mawa ndemenemo muli nansanganya wankhani tikuunika kuti tikuunika kuti kodi mawa ndi chani munkhani imene tikukamba ndeti kunena kuti tili ndi dzana dzulo ndi lero so dzana
is from 2014 to 2019 dzulo pamene kunali DPP ndi APM adakula mtima nthawi imeneyoyo anthu akumauza kuti inu simukumva hayi we ungatuze chani aperezi anthu otsutsana ndi DPP ya nthawi imeneyo amatchedwa aperezi adali ndi anyamata zikwanje amakwera ma box board chigawo chakuno kumwera inde ndiyeno anthu amanena kuti oh awasakumva mawa lifika nde 2020 lidafika di mawa momwe lifikira chifukwa silimalephera yali mafika mawa silimalephera chifukwa chake tikuti tiziliopa lidafika 2020 amalawa adati inu suja simaweruzika uja inu munali so arrogant tikakuzani zinthu impunity osamva ya kuopseza amabungwe ndi anthu adali thamangisa boma la DPP 2020 get out ndikutenga limene anthu amakhulupirira kuti ili ndi limene limamva ife zofuna zathu zoyankhula zathu la Kongolesi ndi achakwera 2020 to 2025 imene tikuti dzulo nawonso malawo lidakwana anthu adauza inu anthu chidodo ngati chimene chisindachionenso chibadwire chathu kuti even na nzikambe kucha akutamanga amapezeka kuti pena pache zimene amapanga zija muzakamona kutene amakhala kuti ali pa tambasale koma tchire likamayaka amathamanga Nabona, sungamangotene tene taponda phaziro iwe mene wayambira ungotene inu kodi nkhani za ujenzi fertilizer takaguleni mashopu olondola ukwalowera amalawu kumangodikirira usa inu mukuzitukumulaso mukuyankhulaso zozimvaso inuzo osamvayi zikwanje za DPP zinali kumwera izi nazula zikwanje zaulukira Central Region zikwanje zomwe zija amalawi mawa libatani limafika 2025 mawa linafika amalawi mogwirizana maunyinji adachosa boma la MCP out get out mampavu lelo lafika likudikira mawa lelo amalawi omwe aja amene dzana licha adachosa boma la DPP ndi APM pokhulupirira kuti lachakwera ndi MCP likhoza kuwapasa zofuna zawo adaliunkhuza anazati ayayi bola tibwerere kwa Igupto ukumose ukutena kuti kutitekera ku Kenani ndi ku Bagamoyo sitinamvira limose kwa basi Bagamoyo ndi Igupto let's go back to Igupto so machidule amalawi abwezeresaso boma la DPP ndi APM now APM akudziwa zimene amalawi adachita 2020 akudziwa 5 years idali nthawi yokwanira kuti alingalire kuti kodi ni maphonya pati pamene MCP aphonyaso akudikira kunjako pano tipange zalero ambuye bishop ulendo utawuyamba bwanji pokumbukira mawa amene tikuyambirana program yathu ya lero kuti kumali wopa mawa a DPP apasidwaso mpata ngati Lazaro amene adauka kwa akufa abale aka kuti iwamba kununkha 3 days yadusa ambuye Yesu adamuuza dzuka akuti ndipo kufayo adasanduka sokhala wa moyo amadziwa kuti nthawi imene ndisanamwalire icha padali zina zake sindachite bwino ndikapetatukapo ndisafaso kena nanga Lazaro adamwaliraso Lazaro anamwaliraso kachiwiri mpata wapasidwa kwa DPP kazi hamalelisi zukhala bwanji tayambaso zomwe zijambuye bishop tayambaso mawa sindi kuliwopa mawa atu liwopedwe ndimafuna ndiforokoze za pakhomo kuti uyo wapempha chipere madziwa eya ana akavula tufuna chipere chipere chikaphikidwa ophikayo nkudzaza mchere wakudyayo sathamango nyinyirika mpaka na nthongo 5 zikwane pamene amata mama chipere ndachifuna kumanyadzaza mchere so ukudya mchere uli ifi nthongo yambira yacho utayimva kuti kuwawa mchere sayakula adikira chifai kuti asakititsa sinangati anafuna chipere ndi awa ndi uyu ndabira malirirayi amalirira ndi amayi achira kuitsa achira mchere ndi yoyamba sayakula angomezera yachiwiri angomezera DPP anthu ya malelisi nthongo yamba mchere akumva koma fata kuti anthu fetina tingana kulu kuti tikufuna isi anthu sanga yankule
pakali panopa for sure. Koma ngati tingapitirize kudzadza mchere tikaphikaso china cha mchere ndiye si Malawi. Ma confidence omaganiza kuti ife anthu akutikonda kwambiri otina lakwitsa satiyankhula amenewo ndi ma confidence oti amene akukuuzaniyo akulakwitsani kwambiri. Ndimafuna ndigawe lero dzulo dzana lero kuti lero driver wathu ndi wabwino kwambiri. Driver layo mundikomere mtima APM ndi driver wabwino kwambiri, wakhala wabwino chifukwa cha akuyendetsa akutsitsa mawindo akumva mphepo chifukwa cha dzana akumbukira dzana lija kuti dzana sinkasisa yanga ili mwanyamata kwene kuti akumuza takwizani mawindo amene akhala kutsogolaje kuli yako ndi musavutika tati kwezani mawindo kuli yako chifukwa chikuchita kuoneka kuti kanchitidwe kofuna kuti atabwerera muzochitika kakuoneka ndithu kumapapera muzochitika muti zochitika ujeni wopeza kwa usatu musamare ndabva kwenda kuyankhula kuti musamare tisamve chakuti tisamve kuti mapanga chakuti ndio tisamve ujakutanthauza kuti musandiwale famwana amakhalira ali kale zimene amadziwa za iweyo umamenya umankoka makutu ndio kamusa kuti iwe zimene upangazo usandiwale utanthauza njani kukoka makutu ka so anthu aja akamati takumva ninu mukuyankhula zakuti nde musamale inuwe inu tikupangani zakuti zimenezo tikutanthauzira kuti ngakhale driver akutiletsa kuti osapanga zimenezo koma kantima kofuna kuti tikhome munthu kalipo kakamba pano ambuye bishop nyumba ya malamulo komiti ya nyumba ya malamulo ikufufuza zamene adagulira otomakufunika kukhala kagulidwe ka hotelayi imene ili mkamwamo andi chimene anthu akukhala zochidwi chokuti ndalama zimene zikugwirisidwa ntchito kumene kundi ndalama za anthu a pension ndalama zathu za pension timakazisunga malo amodzi ncholinga chokuti zibalana zichulukana kuti pamene tapuma ntchito azitipasa ndalama zimene zija zikatithandizira pamene tagonja anthu ogwira ntchito so ndalama zija zimakasungidwa malo amodzi koma naona kuti tingozisunga ziziluza value nde pali ziganizo zosiyanasiyana zimene amakazichita invest kuti pakupita pa nthawi ngati munthu udasunga 1 million wamakayitenga mwina utapuma muja ukaitenge ili yochulukirapo pofanizira ndi mphamvu ya ndalama nthawi imeneyo now pakuoneka kuti padali kuganiza kuti tichite invest mu hotela komano zimene zachitika kuti mpakana ndalama ilipiridwe anthu nkumana kuti akuluakulu mwatenga munthu amene alibe zikalata ndi azitiuza kuti ayi ndalama ya chinthu chimenechi ndi chakuti mwezi umodzi wapanga zinthu zambirimbiri mpakana chiganizo kupangidwa kuti lipiraniko 90 zikukhala bwanji nde amuthalika adalemba kalata ndayiona imenechi pa Saturday loweruka dzulozuloli amene amanena kuti zimene zikuchitika ku nyumba ya malamulo diso langa lilipopo ndikuliyang'ana mwachidwi ndatsitsa windo munthude ndatsitsa windo zama yako ndathimisa bayako ndikuyang'ana mwachidwi ndakhala ndikukuuzana Malawi chikhalire ni pampando pano kuti ino si nthawi yokudya ndipo ineyo sinasinthe kaganizidwe kamene kaka ndipo tikhala obweresa munthu pambalambanda amene akuchita zolakwika ndipo ine sindimuyikira munthu wina aliyense kumbuyo ngati akufuna kuchita zakatangale zimene ndakhala ndikunena kuyambira polumbirisa paja adankhula ndithu pakamuzu stadium zonena kuti iwo sadzayikira munthu kumbuyo adabwerezanso musona state of the nation address imene achita kunena kuti and I repeat no one is going to be a sacred cow kuti amene akumafuna atapisirira chifukwa cha chikhalidwe anthu pa Chingerezi amanena kuti old habits die hard zimaona zolowera kuchita kuti usinthe zimavuta kwa ana ena amene amakhulupirirabe kuti talowa mboma tikatamuke akamamumva amene akuyankhulira APM amutenge serious bwanji ambuye bishop pamene mawala osi linafike chifukwa apitire kuliwo pabe mawali chifukwa lifika ndi 2030 mawala lero ndi 2030 mawali kafika chimene chimachitika ntone munthu amakolola chimene anafesa m'Bible muli mawu kwa Galatia chapter 6 verse number 7 akuti musamana mizana kanga chipani kanga chalichi kanga banja akuti mulungu sanyozeka chimene munthu amafesa chimene amatuta ndikuti mawali jali mafika kuti munthu atute chilichonse chimene anafesa ndimaona ngati awa
ndi mayeso akulu kwambiri kwa IPM kunena kuti sindisamala amene achite woti asokoneza ngale chimene anthu ambiri tikuyembekezera kunena kuti tiyambe kuona tsopano ndi mayeso amene mayeso amenewa adzulo anabweranso actually mayeso awo adzulo pachadzulo malidziwa actually ambuye bishop ndimafuna ndikugwire ndimaona ali mkamwa kuti ngati pali chinthu chimene chatitsausa kwambiri ngati dziko ndendikatangale zana ija 2014 to 2020 nkhani yakatangale idatchulidwanso kwambiri mokuti akuboda acha MCP chimodzi mwa chinthu chimene amanena cha boma la DPP ndi IPM from 2019-2020 nali kuti anthu ino akatangale anthu mwakhulupirira kuti mwina akabwera awawa achosa pakatangale koma tinene moona mtima apa kuchoka 2020 kuzachika 2025 anthu amati katangale uja ndiye adapyolaso kuposa wa 2014 to 2020 to 2019 dzana mukudzulo mukunena lija panopa nkofunikira bwanji kuti fungo lina la katangale olo kungoonetsera kanusu kuti akozokhaso katangale uja amene tithanirane tunaye mwamsanga poopa kuibisa mbiri yathu kuti mawa tikuli wopalicha chimodzi mwa zinthu zimasazanene anthu azakhale katangale mwachimodzi chimene chidapangitsa kuti anthu asakhulupirire achotse chikhulupiriro kwambiri mwa dzulo lija nkuti tinkaita kuona kuti apo pa report munthu akozomangidwapo apo kuti munthu walakwitsa izoti tuchita zoti wabisiramu abwera atione chena apakira koma ife mkwene zona ayi apo sipanaende bwino koma timakuda polisi chifukwa chakuti anthu aja ndipereke chitsanzo china chachangu kwambiri kuti mwana wachino wanu adakapita kushopa amaba mabisiketi ngetsiku ndamugwira ndakubweretsa kunyumba kwanu kuti mnyamata wanu amene mamusunga pano amaba mabisiketi amugwira atokha moti mabisiketi ndi awa inu mukukalipa kunena kuti iwe ntchito yatha lero ufuna ndichitsa manyazi udzipita kwanu kena kunyamata kuja kunena kuti koma ndi mabisiketi ndabawa ndi atatu koma kuchipinda kwa junyo kuli katoni anakabanso ku shopu konkuja amwene nzimambo amene angakwanitsa kuyimiritsa nkhani kuyankhula kuti kaputengeriso junyo akuchoka pano ndakamuna koma akhoza kwatekeredeke grocery ngati yafita abwera ndikaya kwanena kuti nkhani ya katoni ndi mabisiketi phatikize ndi ndalama zingati ndithane chifukwa mwapezeka mwana wawo so chimene chimavuta kwambiri nchakuti tiyerekeze nkhani yayambika icha imadzapezeka pati big fish ujanoti is connected kwambiri so kuona kuti kukwapulako ndikwapule mpaka na kuntundako kwapotengera kuti so ndiye ndimafuna malitse kuti ifeyo tipereka 100% max pamene kukwapula kusiyambira kuntunda for corruption ikoza kutha kukwapulidwa kusiyambira kumene kuntundako chifukwa kumene timembekezere kwina kwayi potengera kuti amalawi akamavota amavotera mtsogoleri wa dziko 2014 to 2019 adavotera Mutharika ngati Mutharika adali ndi anyamata awo amadayasokoneza amene azadziwa mpaka lero kuti wakuti adadisokoneza 2014 to 2019 akhozondisokoneza sokopa ngati anthu ankavotera 2020 achakwera lidi anthu awo kuti lero lakakhala ngati sanaonebe mpaka na panopa akuyenda kuti azifunsefunso chifukwa nthawi zina zikatigwera zimavuta tivomereze timakhati kukana iya amene sadatisiye koma makudusa pa nthawi timavomera kuti ayi ndithu taluza now ngati MCP adavomereza kuti adaluza atha kufuna kublema wina aliyense kupatula iweni iweni afunsane mafunso moona mtima kaya alipo 20 akuluakulu oyambiriraja kuti kodi inu contribution yanu inali yotani kuti tituluke mboma chifukwa mukaphatikiza mafailures zolephera zanu zonse 20 or 30 oyambirira amene muli kuntundako mayankho ali ndi inuyo chifukwa chimene amalawi adakutani adakutoserani now lero limene tikukambirana pano amalawi abweresanso DPP imene adana nayo kukhosi 2019 to 2014-2019 ataona kuti no ine ndimapereka chisanzo kuti udali ndi mzimayi kapena udali ndi mwamuna amene amawiwa pa bedi nde banja lidatha chifukwa choti akuwiwa ndio makakwatira wina
amene ujawaka kwatira uja nkuona kuti iya amene amachita kuziyipitsira pompo no mati iya woziyipitsirayo Apite. abwerere owiwa uja owiwa titha kumapanga njira sizigona nsanga Ya. nizimuzusa akakoze Ya. koma uyuyu woziyipitsirayo andalephera Zindikwanisa. mugulangete fungo mawindo tisegula bwanji usiku now kodi iwe wabwera kachike nawe amene walandira chisomo chobweraso upange bwanji kuti anyamata ako asakupusise kuti mawa usazablemeso munthu wina aliyense except weka are you satisfied kuti APM wachera makutu ake wachera maso ake kuyang'anitsitsa kuti pamene akhale akumaliza temu yawo yachiwiri ndiyotsiriza anthu azankumbukire APM ngati president amene atabwera kachikena adakonza mavuto angonagona amene dziko la Malawi linali nawo anthu nkuombera m'manja anthu amayimirira athu ambuye bishop kachita zinthu zazikulu sangomba m'manja atakhala pasi amayima kuomba m'manja ndipo anthu amawerenga kuti kodi aomba maminisa angati pokhutisidwa ndi mmene wapangira zinthu zakubwino amuthalika atani pofuna kuti mawa limeti kuliwo pali asaliwopenso chifukwa zinthu zawo akuzipanga bwino ndi timu yawo ya DPP. ndi nene motsindika pano kunena kuti anthu kuphatikiza ndi president athu adziwa kuti anthu anakhulupirira mukaona kampeni yawo sanaende kwambiri chifukwa munthu akonza mati ife anatikonda kwambiri ngati chipani mmaonera kampeni imene munapanga anzathu aja apatsulo aja anapanga kampeni mpaka na president amakagona kuchikwawa koma APM sanapange kampeni kutanthauza kuti anthu they voted for APM based on trust basi komanso mwina performance yomwe anaiona 2014 chifanga bali proven leadership ija Yes. anaiona ija Yes. ndiye panopa chipanichi akabachiona yo DPP asakhale mmutu mwawo mmutu mwawo mukhale kuti ineyo anthu anandikhulupirira ndipo zoonadi anthu adakhulupirira kwambiri amutalika kuposa chipani ndiye olonta akhala kuti kukundi kumenya ku chipani provided my legacy ikukhala kuti Amalawi amene ndinalolera kuti ine ndikubweranso simafuna ndibwere koma ndaona zisooneka kuti atatiwa amabwera ndi kuti adzakonze zinthu asalole wina aliyense ndikati wina aliyense asawasokonize na DPP ukamauza kuti anthu Amalawi adafuna kwambiri adadi kusa DPP anthu amachita makani inyo mukhulupirira kuti amuthalika akadayima ngati independent chipani cha DPP ndikupanga feature candidate amuthalika akadawina even ku DPP udapanga feature candidate ineyo ndimapita mutsi IPM anakawina anthu adasankha APM anakawina kaya akadabwera mu njira yake Okay. kuwanja as long as adali pa ballot kodi simasunga izi Yes. simasunga izi Yes. ya apange makani kunena kuti ifo popanda APM tikhoza kupanga kumenya show apange makani ndizakukumbusana there's a need of legacy APM kuti chipani chicha chikali cha mbavu pakufunika APM amene anthu anamukhulupirira apange zimene akupanga zinokuonetsa kuti pakhala pali chinthu wathamanga paka apitirize zimenezi ndipo zioneke kuti zimene tikudandaulazi tisangoti apane namu kumene kukugwirika kuti wakuti amene apakaza kuti action achitika ndikuona ngati zikhala kuno bwino a DPP pomaliza tisanasinthe atani pozindikira zimene zidachitika dzana lija zimene zachitika dzulo zija ndi zimene zikhoza kuchitika so 2030 pokuti mawa limabwera mawa la 2014 linali 2020 mawa la 2020 linali 2025 mawa la lero ndi 2030 atani apa Kwinda pofuna view. kulionesa kupa mawa atani Kwinda view. kodi achenjererero kumagwira nzawo MCP chifukwa chokuti osadambe kuchita njira zawo tiye ndi panopa nkhani MCP tinayikamba kulephera kuti titsikhala pano kumango kamba kuti MCP idatuluka bo panopa amene akulamulira ndi awo ndi awawa kono tidzingokumbutsa zakalekale sizitithandiza ine ndauze kuti ndipeketsa chanu chakuti munthu amene amadzuta amakodza pogona asamamwe tii ukagona asamamwe tii Yes. anthu awo asamwe ndipo ukagona akufunika adziwe kuti pali icho chinatipangitsa kuti anthu tiphundwe apewe zimene zija chabwino komanso atsatire ndondomeko imene akuoneka kuti adati IPM akufuna azingotsatira zimenezo koma wina amene azungulira ngakhale IPM atapanda kuona ife maso athu takungombola chabwino ife la mulungu lapitali tikupita kumapeto tidachita ulosi tidanena kuti pano tilipo anthu atatu koma tione tidati chani iwe zingomvera tayika zimene tidafotokoza tikuchoka programu ya sabata yatha ya Hot Current yazikuku za mahachi
tipasane ulemu kale kala naili mtumba tuonetsane basi pamenepa musamvere awa ndiosokoleza pamenepa ndiye pamapeto a program yathu patsilowa kuni musika chani lero sada bwebwi kunaja chani afuna mbezoona zeni pamenepa afuna mbezoona DG wa manthu pamenepa ndiye pamenepa ndofuna ndibehave takhala can you behave can you just behave you guys and you know can you behave pamenepa ndiye pamapeto a program yathu matsilo wanu ya the hot current chauta akatisunga ndimo tikumanaso pano sabata ya mawa nthawi ngati yomwe amen tikumana pompano yes ngati tikumani tawuzabwera anthu awiri ya wina fa sabata ndi aitali kuchokera kuno ku Times headquarters ku Blantyre tingoti makoma nonse afuna kalata kuti zakalata tiyankhulane maziwa zakalata kuti anthu amanena kwambiri kuti banda ali nkalata nde banda amanena kuti tikuwaphophonyesa kunena kuyankhula kuti atseke program nde tikuwauza kuti iya tifuna tiziwe za DG wa manthu chifukwa wiki amati kozopezeka anthu awiri sabata ndi aitali apatira awiri apita kuti banda congratulations banda apita kumanthu ngati mkulu wa manthu ndi MBC so banda akukakhala ngati director general wa Malawi Broadcasting Corporation yes mawa maliwopa titaopa mamawa wina konseko apa ndilopeswa amakampado ayo abakalapa apa mboni bakhala wa DG wa DG titafunira zabwino zonse bandawo nkutheka kuti mwina pakhozabe kukhala mawu otanyamule pamene akupita ku MBC kukakhala mkulu wa MBC muli mawu ambuye Bishop ine choyambirira kwambiri ndithokoze kwambiri ku Mulungu kuti mmodzi mwa ife ambuye wamuchitira chokoma Bryce ndituluka yatuluka Bryce singachedwese sinachedwese yatuluka Bryce ndi munthu wakulu ndinakumpata yomweyo Bryce ndikebede yes tiyamike Mulungu kwambiri chifukwa chonena kuti banda apita ndipo paja kuti Mulungu akadalitsa neba wako umadziwa kuti ali mudzimo ndiye ali mudzimo muno kaya ifeso tisangalala ambuye ali mudzimo muno koma tingofuna kuwapempha tikoza kwayankhula chonchi ndipo sitinganambe sitiyankhula nawo tiyankhula koma pano kuti nawo sadzoti ife tanena kuti kumene akupitako kunkhondo kumene pampando akakhalapo panalinso anthu ena kuti swadachoka sokonkulu ndiye kuti kumeneko ndi kunkhondo ndithu kukhoza oneka zabwino kukhoza oneka zonona koma munthu ozidziwa kuti kunkhondo salephera opereka bifi salephera opereka mkaka koma munthu umafuna ozidziwa kuti ndabwera kunoko ndi kunkhondo ndiye ndisagone banda asakagone kumeneko zinthu zitatu akeke Mulungu patsogolo professionalism akeke luso lawo pabwino ndimene anthu akhulupirira chifukwa apita kumeneko based on integrity kuti anthu aone kuti mkulu uyuyu akhoza kukakhala asakaphonye njanji banda mwapita kumanthu based of integrity ungwiro akuonani kuti ndinu munthu wangwiro mumalankhula za mphamvu mutakhala pano ndeti sadabweso kuti chichewacho kusintha pamene mwapita kumeneko tikufunirani zabwino zonse chonde pamene mwanyamula flag ya pano musayichitise manyazi mbendera imeneyi timayinyamula ndithu mokhulupirika ife tikusapotani takondwera tufunirani zabwino zonse koma mukaphuluza mmene tidachenjezera pamkuku akuchoka pano kuti utisamale pamkuku banda siku lina mutha uzakhala topic muno akakhalirapo choke muzakhala topic muno kuti sono njaiko mantha kuyendesa bwanji no there is no wrong there is no right way of doing a wrong thing ngati chomwe ichona kwika tisanena ugakhale chikupangika bwino koma chona limeleko ngakhale amene akupanga ni mbale wathu achimene akupanga chonchola kwika isigwirayo amene umakonda umamudzudzula ndiye kuti kwafuna zabwino tathokoza kuti mu program yathu ya lero tidali ndi ambuye Bishop mmene timakambirana mutu wokuti kumali wopa mawa ndetaunika 2014 to 2019 mawa lidakwana 2020
mudapanga bwanji nthawi imeneyo ino amene munali dzulo 2020-2025 mudapanga bwanji kuti mawa lanu 2025 lipange zimene dakupangani pano alero muli mbwalo mawa lanu likwana 2030 mukupanga bwanji kuti mawa lanulo likafika muziliwopa ife taliwopa ndi zimene zachitikira banda mawa kumaliwopa kumakhala bwino ndi anthu chifukwa siku lina ndi amene amaza kugwira pamkono kumakhala bwino ndi anthu tichoka pano tikuonera kakilipi kamene timanena kuti kalata udiji uli bwanji kumapeto kwake kukhala uthenga ochokera kwa Celis Enterprise. Ambuye Bishop ndathokoza nzulo buno. Ndathokoza kuyankhula chocho kulakwa amatero kuyankhula chocho kulakwa kabisa lake Banda, we shall miss you. Family. Tiyathokozera na SSA kuti akhale nafe mpprogramu iyi koma nditu busy afika kale alephera kukhala nafe koma tikwasanzikira timakondani Malawi nonse amene makhala mukuonera Hot Current chifukwa cha brand Banda tikuthokoza malo mwawo pitirirani kuonera program imene tidakalipo mpano nditu kukutumikirani mokhulupirika. Tisiye kaklipi kamene tidamalizira programu ya Sabata yatha ndi Mr. Brand Banda. Congratulations to you, sir. Goodbye. Yazukuza mahachi. Tibasane uli mukalikala na ili ntumba tuonetsane basi. Pamenepa musamvere awa ndi osokoleza. Pamenepa ndiye pamapeto a program yathu madzulo kuti musika chani. Ambuye Bishop ule. Lero sana bwino. Kunaje chani? Ai nditu. Afuna mvezona zeli. Pamenepa. Afuna mvezona DG wa mantu. Pamenepa. Ndiye pamenepa. Ndofuna ndifeke. Takala can you behave? Can you just behave, you guys? Yes. And you know can you behave? Pamenepa ndiye pamapeto a program yathu madzulo wanu ya the Hot Current. Chauta akatisunga ndi moyo. Tikumanaso pano Sabata ya mawa. Yes. Nthawi ina yomwe. Amen. Tikumana pompa. Yes. Ngati tikumani. Sauzabu ya anthu awiri. Yeah, wina for Sabata ndi aitayi. Kuchokera kuno ku Times headquarters ku Blantyre tingoti makomano onse. Celis Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Celis Enterprise Facebook page to access our catalog. Celis Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi.